Gabinete Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku hala'o enkontru ho entidade tutelada sira kona-ba avaliasaun dezempeñu no planu programa prioridade tinan oin nian. Enkontru ne'e rasik realiza iha salaun Laboratóriu Nasionál Kalibrasaun Bebora, Dili, sesta-feira ne'e. Koordenadór Jerál MKE, Jorge Rui Carvalho, hateten, objetivu husi enkontru ne'e atu halo avaliasaun dezempeñu progresu ezekusaun OJE tinan 2026, ho nia relatóriu, atu identifika planu programa prioridade ba tinan 2027, identifika problema sira, inklui diskute ajenda adisionál sira seluk. Para haree took ami-nia sala iha ne'ebé, ami-nia loos iha ne'ebé, prepara ba ami ba oin ne'e la'o. Ha'u-nia enkontru ha'u-nia ezekutivu sira fulan-fulan. Enkontru ne'e kona-ba avaliasaun dezempeñu, ami-nia programa hira mak ezekuta ona, programa hira mak problema ne'e iha ne'ebé, depois saida mak ha'u bele halo, prepara mós ba agora daudaun ne'e, ami sira ami enkontru ne'e haree liu ba programa foun ba orsamentu 2027, ne'ebé maka la'ós ona ba revizaun orsamentu ka saida, maibé iha ona polítika ida bolu orsamentu 2027 ne'e prioridade polítika de governu, bolu PPG. Ne'e orsamentu ne'e prioridade polítika governu. Ne'e la'ós ona OJE, Orsamentu Jerál Estadu, maibé nia maka prioridade polítika de governu ba orsamentu. Ne'ebé ita haree mudansa polítika ida-ne'e governu nian. Entaun, orsamentu ne'e sei bazeia ba prioridades polítika ba tinan 2 to'o tinan 3 mai oin ne'e. Ita-nia programa saida. Entaun, ita-nia despezas korrentes sira-ne'e la'o nafatin hanesan ne'e, maibé ita mós tenke, setór ida tenke tau nia prioridade ba tinan 3 ka tinan 4 mai oin ne'e saida, ho kedas ne'e aloka kedas orsamentu sufisiente atu nia labele hasoru dezafiu orsamentáriu kuandu nia programa ne'e atu la'o ba tinan 3 ka tinan 4. Ne'e agora seidauk, ami sei haree took polítika ne'e, depois aliña ami-nia programa, antes hasoru Komisaun Revizaun ba Polítika, KRP. Não sei, KRP. Sei enkontru, sei hasoru kada ministériu, haree took ami-nia prioridade polítika orsamentu. Ai, seidauk hatene, seidauk hatene, tanba sei ko'alia bazeia ba gastus korrente ne'ebé mak iha, depois iha ka. Imi hatene empreza sira, sira iha de'it orsamentu ba saláriu, vensimentu no bens e servisus ne'e ka lae, restu la iha. Agora, só ministériu mak iha ne'e kategoria lima, despezas korrentes. Esa, iha ida-ne'e, orsida sei hetan fali be polítika prioridade governu ne'e, mak ita haree took orsamentu ne'e ba 2027 ne'e la'o hanesan. Ita mós sei estuda, buka atu hatene ninia lala'ok loloos ne'e, ne'e foun. Polítika foun be ami hotu-hotu, ohin ami tuur para fera took uluk, komprende dezeñu ami-nian kan. Enkuantu Prezidente Institutu Kualidade Timor-Leste, Isilda Manuela da Luz, konsidera enkontru ne'e importante tebes, tanba atu identifika instituisaun IP no EP sira-nia planu ba futuru, identifika mós problema saida mak durante ne'e sira enfrenta. Enkuantu totál OJE 2026 ne'ebé aloka ba IQTL hamutuk millaun 1, no daudaun ne'e atinje ona pursentu 30. Tanba ami IP, lideransa IP, EP, atu identifika ami-nia, barak liu identifika saida mak ami atu halo ba 2027. Hanesan ohin koordenadór hatete, la haree ba OJE, mas la haree ba polítika do governu. Entaun, di'ak liután. Por ezemplu, iha ida-ne'e, se ida-ne'e ami halo ida oan ne'e para kuartu ida ba tau ne'e ba oin ami atu halo tan saida. Tanba ami Estadu tau osan ne'e sosa halo uma ho ekipamentus. Ekipamentus ba tékniku servisu para halo servisu kuandu teste ba produtus. Orsamentu 2026, 2027, no ezekuta. Ami-nia orsamentu 1 millaun resin de'it. Ezekuta. 2026. Ami ezekuta ona agora 30. Atividade ba bens e servisus maka ne'e de'it. Servisu korrentes. Servisu korrentes. Partisipa iha enkontru ne'e lideransa sira husi institutu públiku no empreza públiku sira ne'ebé mak tutela iha Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.